masalah. Iya. Cinta terhadap surah itu. Kemudian, itu tadi amalia, Bu, ya, manessa matotu. Jadi, salawatan, istighosah, yasinan, ya, ziarah kubur, kunut subuh, basmalah dibesarkan ketika baca suratul Fatihah, doa bersama, itu kan, tahlilan, syukuran. Aja tu makkeda maccera, ya, maccera bola, maccera posi, maccera wet, aja takkeda maccera, syukuran. Iya ko maccera wettang, akkedaki syukuran 7 bulanan. Aja na takkeda maccera, maccera, maccera. Itu maccera. Kan banyak. Maccera oto, maccera. Jangan. Cukup syukuran. Iya. Jadi, ko engka otota, meta salama-salamaki, aja takkeda maccera oto, akkedaki syukuran mobil baru. Tasakkuran asenna. Makkedagi pigau, meki mabbarasanji di meni bawang. Makkeda manengka mabbarasanji, Nabitta makkeda, de nasukku teppe'na siddie tau mateppe' selleng, narekko de naiyasei pappojinna lokko ria daripada lao ri sininna sewwa-sewwa. Makanya, iyatu ampai to matoatta riolo, mitau ipakei otona narekko de napura nabaca salawa. Iyanatu ampai makkeda barasanji ko jolo. Namo tu engka ko pura mannasu-nasu. Namelo ana'na manre, tappa nabampa limanna. De'pa napura ibaca. Makkiro. Nasaba magai, mitaui ko degaga barakka'na. Karena dia harus selalu mendahulukan salawatnya. Naiya nasengnge alena salawa barasanji. Apa mappammulai de najaji Nabitta irampe, lettu matena, lettu berdiri untuk mengucapkan salam, barasanjimi. Iya ko makkeda bami, "Allahumma salli ala," maka naponco. Itu, makkiro, iyanatu ampai engka barasanji. Saya, pondok saya yang saya bangun itu, poda meto gurunna. Setiap malam Jumat, abbarasanji ko. Yang pura mabbaca Yasin, iya na pura Isya abbarasanji ko. Itu. Anak-anak itu dikasih baca barasanji, baca barasanji. Kenapa? Karena itu salawatan kepada Rasulullah, kemudian mahalul qiyam. Iya. Pak, itu nanae, Pak, Bu, amalanna mi pokok. Iya na talaten mo, insyaallah. Iya. Apa itu ampai ana'ta ko massikola, jangan khawatir. Pondok tahfiz juga di sini, Ustaz. Iya, engkana santrina. Alhamdulillah. Iya. Anak-anak kita itu luar biasa. Tapi, iya tu nana ko pesantrengnge telaten. Jadi aja taganggui. Pa engka to tu lasana anak pesantrengnge ko rewe, toli matinro. Sitinro-tinrona. Iya minoto ko memang manre sibawa sempajang, iya napura si matinro si. Karena memang di pesantren tidak ada waktu jedanya. Nah, iya tu magguru, Bu, sijammi magguru pada ko to mabbingku 3 jam. Itu beratnya itu otak. Makanya tenaga administrasi itu biasa masija maubang. Iya, iya, berat itu karena pikiran. Iya, tasakamai magampang iya tu pakantoro e. Iya tu pada miko apa namu iya tu aronewe. Siba makkunrai kade na pada. Iya tu aronewe engka batasanna ucapanna. Iya naliwengi iya tu mapeddi mana lelena. Pai tu ku guru sikola aroane narewa lao bolana nitanya ko benena makkeda mani tu. Dena namega bicaranna. Pak magai, matekkoni manenna. Iya ko witai okko di penjelasan ilmu neuroscience itu, aserami sebbunna kata paling maksimal kalau laki-laki. Bahkan ada yang tu cuma 6.500 kalimat nulle pau. Iya naliwengi iya tu, ai mapeddina lele nako manenna. Iya makkunraie engka dapi 12 sebbu. Iya. De aja tasalah paham. Makko memang tiha. Sijajiangeng memang iyaro. Iyanaro ampai Nabitta, aroane kan makkunrai suro iya tu. Menjaga dua kalau ingin masuk surga. Antara dua paha dengan antara dua bibir. Kan iya disuruh jagaiwi. Lisannya dengan syahwatnya. Kan suruh jagai iya tu. Itu ampai ko makkeda ko meki tama suruga, magampang ladde. Na eppami nasuroangngi Nabitta ko meki tama suruga. Nomoro siddi, jaga salat. Namassu ero sempajang lima wettu, tania to sempajang sunnah, sempajang lima wettu. Yang kedua puasa, puasa parellu tomi he. Kemudian yang ketiga menjaga syahwat. Yang keempat, takzim kepada suami. Iya ko jandaki, na tellu mani atu. Ih. Anjing. Iya. Iya janda manyameng. Apa tellu mani? De to ga janda koe. Mega. Kan makkiro. Kayami tu nasuroangengngi. Kenapa? Karena memang di situ kunci. Pak, itu makkunrai bahaya ladde. Sering wanita itu lalai. Barakna kega. Tette 12 liwa 10 menne natama loroe misalnya. Na tette sitengngana ni siddi, demopa nappa sempajang, tappa halangengngi. Haid. Pekkoni makkero. Karena ada sholatnya, dia sudah dapati sholat duhur. Nadapini sempajang loroe, tapi de najamai nasaba macapai. Maka wanita seperti ini ketika berhenti haid mesti mengqadha sholat duhurnya. Mesti mengqadha, tapi tania loro bawang ya. Iya kokkui mangaribie, natakko macarepaki natama mangaribie na depa. Pas misalnya makkeda meki massempajang mendapati waktu maghrib, natakko halangengngi nanti berhenti haid, mesti diqadha itu sholat. Mesti diqadha karena didapati waktunya. Iyo pui di aroane ka de gaga masalah. Itu? De aga yaseng makkeda macarepaka. De, makkunraiemi. Makanya di situlah kenapa wanita itu disampaikan bahwa ketika dia mampu menjaga sholatnya. Kan banyak itu, mega to tu salah paham. Loro nahalangang, pajani halangang mangaribi, naseng loro piko baji. Pak sisambungi, de nakkoro, yaseng sisambung, maccanne asenna iya tu. Yasengnge sisambung, kapan berhenti haid, langsung mandi wajib, kemudian sholat. Tapahanni? Iyana demo patapahangi makkunru tongengngi. Iya. Ini penting. Makanya itu sempajangnge, Bu, adaan. Ya ko makkeda adaan wettunna. Qadaan, berarti tania wettunna. Iyana mega qada. Mega. Iya ko kalau di fikihnya Ahmad Syarwat itu, iya ko engka tau biasa wettunna kallolo de nasempajang. Matoa mani nappa mainga massempajang. Makkeda pekkoni ero sempajangnge nasalaie, kalau fikihnya Ahmad Syarwat itu mesti ganti semua. Iya ko 20 taung, 20 to taung mutolai. Itu ya. Kalau Ahmad Syarwat itu ganti semua karena kewajiban yang tidak ditunaikan utang selamanya. Jama manengngi. Kalau fikihnya Ahmad Syarwat ini. Makkeda pekko carane jama e, assempajang loroki, ya ko tama loro, bere jama ni jo sempajang loro, puraki massempajang loro, akkadde siki massempajang loro untuk aleta idi tatolaiwi, bajanna makosiro, assara matu makoto, ya ko 20 taung, berarti taung siapa ko? Taung 2024, 2054 nappa paja. Iko fikihna Ahmad Syarwat. Ada juga pendapat mengatakan tidak usah. Karena orang yang berdosa kemudian bertaubat itu sama dengan tidak pernah berdosa. Makanya toba bawang no. Nappa aja namusalaiwi. Pannennungan ni. Mega ni makkeda, ya. Betul kan, naiya magampang. Iya. Ada yang pakai itu. Iya, karena dia menganggap bahwa yang dulu-dulu itu kita sudah mintakan diampuni oleh Allah. Engka na makkeda de, pegaini sempajang sunnahmu untuk menutupi kekurangannya. Tapi ya kiyaro na pendapat pertama nasa, de je na mejaji. Mana kaje sunnah e tutupi wajib. Tette i tette moti mujama wajib e. Makkiro. Engka to pendapat makkeda de, ya ko engka dalle mulo Makkah melaksanakan ibadah umrah, qada i sempajammu ko Masjidil Haram ciceng. Itu sudah bisa menutupi sekian puluh tahun. Iya. Aja to sita salah paham. Nasa aja nape wassempajang lao pa umrah matu napa silauang ba. Makunru to iya tu. Iya na. Iya. De to ga malo lisu lo umrah koe. Hah? Sering ada ya, ada ya? Saya kalau umrah, Pak Bu, biarlah maksimal satu kali satu tahun. Iya, maksimalkan. Supaya umrah ini tidak hilang sakralnya. Apa engka to tu lasanna tau lito mallolisu umrah. Nangga biasa men. Iya. Pada mi ko tollo rekreasi ko tempat wisata nakkalima ni lao. Iya, dena naheba. Jadi berkata dena naheba. Iya. Makanya supaya tidak hilang sakralnya. Kemudian ibadah umrah itu kan ibadah pribadi kalau saya. Engka pesantren, Bu, saya ndak usah jauh-jauh, cukup pesantren di sini. Iyaro dita melo tenrekeng umrah, taperrenni cinnata, tapatama ko pesantren. Talengi anak pakkapala korang. Mateki matu, dena paja jalang iya tu. Iya ko pahala umrah, cicangi menre, iya mini reke ko loki, dega tambahanna. Tapi iya ko tapatama okko nabbangungangi te masigi, nabbangungangi pondok tahfiz, manessa. Talolongang manennungeng iya tu. Kenroki je melo lo de tamate. Na iya ko mate ki, depa namate, tabbara-barani waramparatta. Apalagi tau manangnge, pajaiwi. De to ka tau manang apa? Hah? Iya. Iya na de na idi nawa-nawai aleta kenroki. Coba gare. Tuoki lagi maderri nala tauwe. Apalagi ko tau mate. Namake ga tau tuo mopi lala-lala matanna niala darana. Iya. Depa na to mate, iya apalagi ko mate ki. Tataroang memang iya aleta onrong, takkibuareng memang iyanatu ampai makkeda pakanjaki bolana tau matemu. Iyopi diasengnge bolana tau mate, yaseng kiburu'e. Kiburu'e natuli nasemme, nattehele maka tanre, tania. Nengka haddesa'na Nabitta, "Man bana masjidan fid dunya lillahi ta'ala banallahu lahu baitan fil jannah." Nigi-nigi bangun masigi okko lino nasakarana Puang Allah Ta'ala, laibangungengngi istana ko suri monrinna Puang Allah Ta'ala. Jadi, iyako meki pakanjakiwi bolana tau mateta, abbangung masigiki. Pahalana diniatkan untuk almarhum. Aja mo naciddi masigi. Namo siddimi jendela tatuju. De to nakkeda ciddi pa masigi yakkibua, de. Karena yang penting engka batutta maddekke. Iyanatu ampai iyatu Yahudie mata-matae maccuri Nabitta wettunna malaikat dapureng. Kan kati Yahudi maccuri. Iyanaro toli maccuri Nabitta macconri lo, aga jero istilahna kombe. Riolo makkedai te kombe. Toli maccuri, maccuri Nabitta. Iyanaro toli pasipulu, pasipulu to naseng kaditu labai, kaditu labai. Iyanaro wettunna leppa Nabitta massau-sau, narapa kada to bangun masigi. Memang kolonna. Tu Masjid Quba e. Kan depa nadapi Madinah. Leppa bangun masigi, serai sibawa. Patangngesso mi najaji. Iya, tapi batunna Yahudi mabbereng. Apa nappai rapa Nabitta maka to bangun masigi, nangkalingai, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Jadi nengka tau tuli sisala-sala ko masigi Yahudi ya tu. Itu. Jadi, nasaba memang makkibua Muhammad onrong assisalam. Iyanaro napasipulung maneng iyaro padangkangnge Yahudi ero rempai batu, aja najama jama-jamanna ro. Namatogi nengka tau Nabitta ni podani makkeda meko tu irempa, nase cocok ni. Iyanaro nabagi, nasa dua lo watta, dua lo timoro, dua ku irijang, iya pamonri tengnga. Namappamulai pura subuh ni rempa, assara mani napaja maddempa. Genna to mani ero batue ipake mabbangung masigi. Jadi iyaro batue naddemparengngi Yahudi, iyanatu mancaji Masjid Quba. Na iyanaro wettunna mate, dalam risalah itu, mate, mappangewang malaeka'e. Makkeda malaeka Malika, pajagana naraka, isa naraka iya. Makkeda riwa de, isa surugai. Nasa de, naiya napanrasa-rasa Nabitta, naiya narempai, nasa cocok ni, tapi ero naddemparengngi mancaji masigi. Nappangewang malaeka itu. Iyanatu naiya makkedai Puang Allah Ta'ala, de, patamangnga suruga, tapi dia tidak menikmati surga, tapi dia menjadi pelayan di dalam surga. Iyanatu ulama fikih mengatakan, orang-orang kafir Nasrani yang belum balik kemudian meninggal, itu masuk surga menjadi pelayan. Dalam fikih itu. Tapi aku balik gak ini? Iya. Jadi, iyanaro na ipatama suruga. Apa batunna maddekke mancaji masigi. Idi okko itu, rempa ni semmeng. Rempa ni batu cella. Rempa ni kessi, rempa itehele mata najaji. Iya. Makomi itu sitonganna. Jadi, kadde ni rulle di patettong. De' nulle mappagguru ko pesantrengnge. Jadikan andil supaya engka koro, istilahnya tawata. Kan ko nonroi te tuli jala pahalana. Makkuami tu, apa iya ko umuru e de' namalampe. Nabitta pura millau, "Likulli syai'in hasabi wa hasabi ummati baina sittina wa sab'in," 60 70. Alena metto millaui, Nabitta metto millawangi, "Puang, untuk umma konna 60 na 70." Aja namalampe ladde. Apa mitau iko madosaki na mega ladde dosata. Pa iya ko boto ite nennemi pulona taung umuru'na de' to, paling 40 mi tau boto na paja. Pa de' nanulle lari. Iyo po umma-umma maddioloe kan engka dapi 700 taung umuru'na. Bayangkan ko 700 taung umuru'na na boto, nenna tu haratuna tau boto lebbi. Maga nettana lai paressa iyaro. Iya. Baik ko tau tuo cinampa, Pak, de' na mette paressa. Enneng mi pulona taung umuru'na. Tarekeni gare, siajangi matinro. Tette 9 wenni tatinro. Tette 3 subuh motoni, berarti 6 jang. Matinro siki kosoi tette 1. Tette 3, berarti 5 6 jang, 7 8 jang. Kalini gare 60 taungnge. Ih, nasiagami wettutta massempajang, sempajang subuh 5 menne. Loro 5 menne, 10 lah. Taloni ala 10 to, subuh 10 menne, loro 10 menne, assara 10 menne, mangaribi 10 menne, isa 10 menne, 5 kali 5, 50. 50 mitu menne, de' nagenna sijang. Ih, naruaki tu jam matinro. Megangngi tu tinro tani sempajatta. Manre sijang. Ih, maggosip 2 jam. Ih, magani kegana miak dennuangi. Sempajang kajili-jili. Pakkeda tellunrakan, gajero pani garo. Kalalo makkeda, pura na gajero na mabbere sallang aga ka. Itu bettuanna de' nirulle ladde pasukku iyaro. Iyana tannia pahala pole okko anak-anak pesantrengnge, pahala pole okko masigi'e, pahala, oh, manrasaki. Manrasaki. Usahakangngi nengka andilta, aja lalo. Taba iya ko idi malolongnge tanata ko maiye, engka galutta siddi hetto. Aja tabagiang manengngi anakta. Tapodangngi makkeda, "Aserana pulona are muala. Taronga 10 are. Sininna sele'na patama maneng masigi'e. Patama maneng pesantrengnge. Tamanga guru sikola." Makkomi tu. Tette jala matteru, mappangewangi pe anakta imonri matu, taniana urusatta, kadang kamu ya tawaku matteru. Iya. Ini yang kadang orang tidak pikirkan. Pa iya anakta, ipassikola lagi, lo Juppandang, iya mina talipo ko cappu idina. Iya. De' nengka natalipongi makna makkeda madisi-disi moki ma purani ga manre, de' memanna. Iya mi ko kasi ma SMS, "Assalamualaikum, ma." Kasi anu mei waja. Iya. Iya ko engka dikirimangnge lettu, nasa lettu dikirimata, de' natalipongi iya tu. Manassa tuoki iya, apalagi ko to mate. Nawa-nawai gare. Iya. Manrasaki, makkeda lakkaiku, "Yeh, de' namu lakkai." Mateki baine makko to. Makkeda puji ladde lakkaiku, de' gaga iya tu. De' gaga mettari lakkaina ko bolana ko mate tellumpenni. Siwenni metu nasalemmani pakabbongi matu. Makko tiha. Terrimo tu jolo siuleng duampuleng, ko gennani limampuleng nanontong na pele karto micawani. Iya, makkuami tu. Enggak makkua. Apalagi keadaannya makkokkoe, we. Mappakainga kaya, Bapak. Kenri melo lao de tasalai lino, eta tuomo pasti mate. Nah, makkoro. Iya, namo maga tapojina tu pe ulawetta aja tuli pasilonjo, pasilonjo. Pada tau malasai pake toko emas berjalan. Iya. Pa iya si mega wita makkokkoe lala maneng, weh. Iya. Iya tu makkunrai, perhiasannya sewajarnya. Iya, aja na talliwa, namo doccilie ma ko puli-puli benre. Kania golong-kolong, katoni tasakna. Ai, jangan. Jelas kada, nanukku moje, cocok ni. Natteang agamae anu talliwe-liwe'e. Iya makanjae khairul umuri awsatuha, lao tengngae. Biasa-biasa aja na. Iya. Aja na mega ladde, wih. Kani pole benre, kani okko lala sing onro tonang. De nalai soti liwe caina. Tapi de to gaga muslimah makkoro to. Iya, alhamdulillah. Iya ko engka muslimah makkoro mi passahada pe mettu. Mi passalawa. Jadi ini penting saya wasiatkan, Bu. Ya. Tapi yang ketiga itu adalah girah, semangat. Semangat ber-NU. Semangat berahlus sunnah wal jamaah. Semangatta penting. Saya melihat kemarin sampai meneteskan air mata melihat ibu-ibu muslimat itu pawai. Dena kasi nulle jokka itu luar biasa. Mengatakan ini semangatnya. Iya. Iya. Saya, oh iya, luar biasa ibu-ibu muslimat ini. Dan itu kita insya Allah kita doakan bersama menjadi santrinya Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari. Karena para wali-wali Allah kan begitu, Pak, Bu. Jadi usahakan, Ibu, jangan kendor semangatnya, tetap berjam'iyah. Itu penting. Kemudian saya wasiatkan, ini ada hal penting, cuma kadangkala kita lupakan. Gaga ya lupai. Sebenarnya begini. Kita itu seperti listrik. Pada sitongenna listrik. Listrik itu punya tarapo. Tarapo itu adalah sumber energi. Jadi kita sama sebenarnya. Hidup ini ada taraponya. Iya. Tarapo itu adalah zikir. Jadi itu ampai aja taleppa pole ko sikiri. Makanja ladde iyatu ko puraki massempajang parellu, ibaca istighfar e 40, la ilaha illallah 40. Kanja ladde tu. Jadi, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim, astagfirullahalazim. Istighfar 40 kali. Puraki mati ero, bacai la ilaha illallah juga 40 kali. Bisa dibaca afdaluz zikir, fa'lam annahu la ilaha illallah. Aja takkeda la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jangan. Jadi la ilaha illallah. Itu diresapi. Makanya kan ada yang menarik itu. La ilaha illallah. Makanya kan ditarik itu. La ilaha illallah. Kan ditarik dari bawah itu tujuh latifah. Tapi itu kalau di dalam tarekat. Ko idi aja mo. Ya bana ro tapalamperi. La ilaha illallah. Benar. Baca 40 kali. Itu juga menguatkan iman. Apa iya ko makanja itu teppe'e, namo lasa-lasa cedde, de na tagganggu. Tapi iya ko teppe'e malemma, iya nappai more-more, nasai de na ulo anu ene na. Pak, make ke tau makko tu, woi, suro lo mabbere jama, nasai nakenna ka asam urat. Tapi iya ko lawi jala siesso maddemme de na marigaga. Itu lo mallanra de na marigaga. Kenne gere asam urat. Itu. Iya, na isuro lo masigi na semapeddi lakka, de nulle roko. We, loi mabbajasi sipolosso de na paja tuli makkaliccua, aga je tu pale. Iya, ko teppe makurang mako memang, Pak, de nulle. Anu cedde yaseng mega, anu mega yaseng cedde, ko teppe massumbangi 2.000, maega niaro, tau madodo teppe na tu. Engka dina 500.000 nasa, maega niaro 2.000 e, iya ko tau matanre teppa'na de, nasa icedde ladde, jaji okko mitu teppa e, pada mitu ko makkeda, kesabaran ada batasnya. Dega batasanna sabbara e, teppa e mi engka batasanna. Iya ko malemmai teppa e, mariaba to sabbarana. Nangka tau cedde-cedde maderri, bosisi, serasi, awe, awe. Ya makiro. Jadi, iya itu yasengnge terbatas, Bu, tania sabbara e terbatas, teppa e mi terbatas. Jadi, iman itu menyebabkan kesabaran terbatas. Maga itu ampai Nabitta makkeda degaga batasanna sabbara, nasaba memang makanja teppana. Makkeda, "Wi, memperetto iya anu kia bangsana ki pakoro purani lau galullu." Iya, karena memang teppana tayasei. Ya begitu. Jadi aja takkeda kesabaran juga ada batasnya, degaga. Iya mi engka batasna teppa e. Jadi ko makanjai teppata. Na iya ko meloki perbaharui teppa, iya tu la ilaha illallah. Baca tu la ilaha illallah. Sibawa mangaji-ngaji. Makanya ibu-ibu upasengi, dalam satu hari jangan alpa mangaji, kecuali dalam keadaan haid. Tetap lihat Al-Quran. Namo tapala, ite Quran. Engka tu barakka'na ko Quran ita. Itu dijaga mata itu. Iya. Ko tulle aja tak kacamata. Ye? De, tillaui, tillaui. Engka tu tau, iya ko makkacamata, de nangaji. Iya ko nalagai kacamatana manessa. Iya ko jokkai napasang pa kacamatana. Tapi yako mangaji nalegga, itu barakka'na Korang. Illau mematti, makkeda, "Puang, tajagaiang pakkitakku supaya weddingngi toli engka materra pake untuk baca Korang." De naleggai Puang Allah Ta'ala itu. Nalengi nasaba nissa kada melo pake. Iya. Mega, mega runtu. Bahkan tadi itu saya duduk sama-sama tadi pagi. Iya, naseko mangaji ka, Ustaz. Ulegga kacamataku, kabur ko makkacamata ka. Tapi iya ko jokka ka, upake kacamataku. Itu luar biasanya itu. Kawe barakka'na Korangnya itu. Kita baca namo de na mega, Bu. Aja mo nakkeda siddi geso. Namo silampami. Iya ko de tulle siddi na halamang. Tabaca matteru, tabaca matteru. Tapi ko nappa siteru-teru ya, baca siteru-terui. Iya ko misalnya makkeda sitengnga pili mi tabaca, tasambung si matu, tapasiterui. Iya ko 5 taung inappa lettu, 5 taung toni. Dena marigaga. Iya. Makanya tu ampai toli rewa. Makanya gurutta kemarin Syam Amir itu kan jelaskan itu. Bahwa dari mana sumbernya itu, ko mappatamma Korang itu, nappa lettu Qul a'udzu birabbin nas, nappa lewa malai alif lam mim. Makanya ko engka tau mapanre tamma ka makkoro. Yo mi biasa ko mapanre tamma, de nanale alif lam mim, lettu Qul a'udzu birabbin nas, baca doa ni, mestinya kembali ke alif lam mim dulu, gangka humul muflihun. Bettuangenna ro Korangnge nalettu, parewasi, nalettu, parewasi. Makkiro. Kemudian akkapala Korangngi, tapalai. Makkeda de naulle mapala umate, Ustaz. Na tania toji suroki mapala 30 geso. Makkedami apalai Korangnge. Magai, iya tau makkapalae de nalettu hafalanna, iya ko mate tetap dihukumi penghafal Al-Quran. Itu barakkana. Iya kapalaki, makkeda sijori mi, sijori tona. Oh, masa mana kata baca ke 700 de tulle mapalai. Nah, makkiro. Jadi mestinya itu, anu, apalagi manyamani makkokkoe engkana HP to. Cuma kalau saya tetap pakai Al-Quran, lebih bagus. Supaya usahakan inang ke Korang ko bolata. Itu. Jadi elliki Korang, nitaro ko bola. Apa iya tu Korangnge nappai karawa, 2000 memang ni appalanna. Depa ni baca, nappai karawa. Itu hadis Nabi. Bahwa menyentuh Al-Quran itu 2000 hasanat. Iya ko HP de gaga. Maka kunru. Maka tu kunru. Weh, sijanna lebbi maccarama. Sijang sitengnga ya? Hah? Oh, maneng ka de petatte tellu ni, Bu. Ini kalau prepare. Tabe, jadi itu tadi ya, usahakan. Tananungangi makapalaki, ya ko juz amma, juz amma nah. Juz amma na tapala, tabacai Wadduha gi la yawa tapannanunga. Apa engka to tu barakkana Wadduha ibaca setiap pagi tu sampai ini. Magai. Barakkana itu, Pak Bu, insya Allah dena mate makaleleang itu tau. Meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Iya, itu barakkana itu. Kemudian itu selalu dimudahkan kehidupannya. Dena mega masalah nahadapi itu dimudahkan. Itu Wadduha la yawa. Itu barakkana itu. Karena saya pernah menghitung itu berapa ayat. Dan itu ada di hikmahnya di ilmu adadi. Iya. Itu barakkana Korang itu luar biasa. Saya kira ini yang penting saya wasiatkan. Saya mohon maaf atas segala kekurangan. Terima kasih sudah bersilaturahmi, Pak Kapolsek dengan Pak Camat, Pak Danramil, Pak KUA. Terima kasih terkhusus Sohibul Bait, Ibunda, makasih dengan seluruh jamaah muslimat. Saya kira ini yang penting saya sampaikan. Saya tadi diminta baca doa, Bu, ya. Mestinya Pak KUA yang sohibul wilayah. Bapak Ibu sekalian, mari kita sejenak berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت رب العرش العظيم. رب خالق كل شيء. رب الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم يا من لا يشغله سمع عن سمع، ويا من لا تغلطه الكثرة المسائل، ويا من لا يتبرم بإلحاح عباده الملحين عليه، أذقني برد رحمتك وكرامة استجابتك. Ya Allahu nahmaduka ya Ghafurun ya Syakur. Ya Rahmanu ya Rahim ya Syafi. Asfina syifaan la yughadiru saqaman. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin alladzi allamana ya Rabb. I'timad alaika ya Allah. Istisfatik ya Allah. Fabihaqqi jahin indaka wa atsikil fa'sa'i ya Allahu ya Rahman ya Rahim. Allahumma ya Allahu, Allahumma anta syafi. Isfina syifaan la yughadiru saqaman. Isfina syifaan la yughadiru saqaman. Isfina syifaan la yughadiru saqaman. Allahumma anta syafi wasfi mardanan, wasfi mardanan, wasfi mardanan, innaka anta syafi. Atsikil fa'sa'i rabban nas. Allahumma ya Allahu la narju siwaka wa anta rajauna ya Allah. Wa ana lan nahlika wa lan nahlika wa anta ma'ana wa anta rajauna ya Allah, faj'alna ya Allahu ahlal Indonesia salimin alimin fi kulli bala'id dunya wal akhirah. Allahumma ya ilahana min ibadika syakirin wa min ibadika sholihin wa sabirin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa min ibadika alladzina ya Allah masau fil ardi kahaunan wa na'muru bil ma'ruf wa nanha 'anil munkar. Ya Allah. Ya Allahu ya Haqqu ya Muqin, as'alana ya Allahu salimin. Wa man ma'afi fi kulli bala'id dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, nasrun minallahi wa fathun qarib wa basyiril mu'minin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.